السلام عليكم. سوف نكمل معكم الدورة التدريبية للصوتيات المستوى الأول الحلقة الثانية. هنعرف الفرق بين الصوت A, E, I. معكم مستر محمد عامر، قناة أكاديمية تعليمية. فلنستمع جيدا إلى هذا الصوت. A, van, tan, sat, dam, hat. Wax. Pam and Dad are on the van. Dad and Pam likes the van. Pam and Dad pat the cat. The fat cat ran to Pam. فلنستمع جيدا إلى هذا الصوت. A, E, lad led, bad bed, pen pen, lag leg, sat set, tan ten, ban ben. Deb is on the bed. Rex and the hen get fed. The hen is on the red bed. Tex set a wet net on the bed. Zed is on the bed. Zed has a web. E, I, set, bet, led, reg, beg, sat, bat, lad, rag, bag, sit, bit, lid, rig. Liz is big. Sis and Liz sit and sip. Sis and Liz sit on the rim. Jan will sit next to the bed. Rex can hit the big red ship. وهنا وصلنا لنهاية الفيديو. انتظرونا في حلقات أخرى إن شاء الله.